Taklai bisini masing hapdrobono siyari klaima bai Khowai amchaini kwrwngtham thaio lahar phatimani koktwma kasui phaikha. Bisini masing mol hapdrobono siyari belai klaima bai thangphai khlainai lukurokni simi chengwi malkhung sanairokbo haino jwngjalo klaibaikha. Obo hai kheno siyari belai klaima bai lama nukya wngwi koktwisal hordam chukhu tama jorao kwrwngtham thaio lahar patimani koktwma kasui phaikha. Yagulo sakdukhu manwirokno khojawi Khowai hangkhor sakhamnogobo tubujakha. Khowai hangkhor sakhamnokni bwkhaktwi saimankha puila lahar patimung patikha Tatchoboni amchaio, aboni yagulo Koroitol amchaio, aboni yagulo patikha Subhash Park Kalibari amchaio. Lahar patithani khoroktham sakdukhu manmani koktwma kasui phaikha. Aborokni bisingo umor sokchaya chwrai khoroksabo tongo. Saimankha Subhash Park Kalibari amchaio tom tom bai thutaijak sakdukhu mankha Raju Debbarma mungwi umor bisi 14 ni chwrai khoroksa. Borok puila Khowai hangkhor sakhamnogo twlangmani phiyaba belai sak hamyama bai logi logino Agartala GB sakhamnogo riwi rohorkha. প্রথম কেস তো রাজু দেবনাথ, 14 years old. তারা এসেছিল with history of, alleged history of RTA, road traffic accident. মাথাতে হেড ইনজুরি ছিল, আর হাতে কিছু ইনজুরি, অ্যাব্রেশন, আর পায়ে কিছু অ্যাব্রেশন ছিল। তো অ্যাকর্ডিংলি এখানে ট্রিটমেন্ট দেওয়া হয়েছে। এরপরে যা যা করানোর পরে patient was in the was vomiting, so we have referred the patient to AGMC. কোন জায়গা থেকে এসেছিল, sir? Patient, party যা বলেছে, ওরা এসেছে কালীবাড়ি, খোয়াই। বয়স কত হবে তার? বয়স 14 ইয়ার্স। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই।